Aruba e cobertura di e conferencia Routes Americas aki na Bogota a continua, unda cu awe Aruba Airport Authority a entrega un obsequio special na e compania Wingo. Laga nos mira con esaki a sucede. Realmente queremos darle este reconocimiento que ustedes en el 2023 fueron la aerolínea que más rápido creció y más rápido dio su apoyo hacia Aruba y los números, como saben, nosotros somos un equipo mucho de números, hicimos toda la matemática y ustedes sentimos que merecen este reconocimiento al ser la aerolínea que más creció y más creyó en Aruba. We're very, very appreciative of the partnership. I believe it's one of our success stories on island, so we wanted to put you guys in the highlight and thank you for that. Nos a combersa cu e Area Director pa Latinoamerica, señor Jordan Schippen Cruz, cu ta conta nos kico ta e motibo tras di e obsequio aki na Wingo. Mark, bon, Wingo actualmente ta un aerolinea super importante pa nos como Aruba Tourism, como airport y claramente pa Aruba. Wingo ta un aerolinea no solamente fuerte den mercado colombiano, pero tambe un aerolinea cu kier hopi den Aruba. Y mi kier nos como Aruba mester semper ta reconoce e esfuerso cu e aerolinea ta haci pa traha hunto cu nos como Aruba. Nos no mester lubida cu Wingo na 2019, cu un par di aña pasa, nos tabata papiando di dos, tres frecuencia solamente desde Bogotá. Actualmente, manera nan mes a menciona, nos tin frecuencia desde Bogotá, desde Medellín, desde Cali y tin momento cu ta yega te cu 11 frecuencia semanal mes. Entonces, esaki ta algo cu nos como Aruba ta aprecia hopi y na mes momento tambe nos tin cu sigui traha duro pa sobre manera nos gusta bisa tambe aumenta un parti, pero tambe mantene ta hopi importante. Anto, esaki ta loke nos ta traha no solamente pa busca pa crece, sino tambe pa mantene e relacion y mantene e frecuencia. Naturalmente, nos a combersa tambe cu e ehecutivo di Wingo, pa asina scucha kico nan ta mira di Aruba, kico ta e beneficio na y con nan tin asina hopi vuelo pa siman for di tres diferente destinacion di Colombia pa Aruba. Estamos muy satisfechos y estamos muy contentos de lograr tener una operación estable entre Colombia y Aruba. Hemos logrado tener una operación no solamente desde Bogotá, sino también desde Medellín y desde Cali. En este momento tenemos una operación durante todo el año desde las tres ciudades y eso ha permitido ser la aerolínea de más rápido crecimiento llevando colombianos hacia la isla. Entonces eso nos tiene muy satisfechos, queremos seguir creciendo, creemos que hay muchas más oportunidades y vamos a seguir explotando. Sin duda hemos logrado tener un destino que está muy bien promocionado, pero no solo que está muy bien promocionado, sino que esa promoción está respaldada por un gran producto. Aruba tiene un gran producto en sus playas, en su calidad hotelera, en sus restaurantes, y son factores muy apreciados por los colombianos. Entonces hemos logrado conectar un gran producto muy bien promocionado con una oferta de vuelos de bajo costo, que es el de Wingo, que logra estimular la demanda y así asegurar que van vuelos llenos a la isla más feliz del mundo y luego, pues, todo se logramos hacer de manera correcta nuestro negocio. Bueno, primero recordar que arrancamos con una operación high season, donde apenas teníamos dos frecuencias en un destino, de un origen a un destino, y empezar a ver que esos números que habíamos planeado en los casos de negocio que empiezan a tener no solo el resultado esperado, sino que además a superar lo que se tenía como expectativa, nos da la posibilidad de seguir apostando en ese crecimiento, de seguir viendo otras oportunidades desde Colombia, no solo desde la ciudad más importante en términos de población, sino que también a conectar de manera distinta y directa desde otras ciudades y viendo que ese potencial empieza a responder con un buen producto, pero sobre todo creo que lo que ha llevado al éxito también y pensando en que esta planeación ha sido muy superada en las expectativas en términos de los números y resultados, es el trabajo que se hace conjuntamente con la autoridad de turismo, por supuesto con el aeropuerto, con todo lo que está detrás en soporte de marketing, la misma autoridad en Colombia. La aerolínea y este equipo de trabajo que constantemente y de manera intensa, si se puede usar el término, lo hace muy bien para que al final del día el resultado respalde los números desde la planeación. Ora cu tin un vuelo ta yega Aruba, ta importante naturalmente pa e tin hendenan cu ta bay back tambe riba dje. Y den e caso aki Wingo ta traha hunto cu Aruba Airport Authority cu diferente campañanan pa asina naturalmente tambe nos localnan sa di e vuelonan aki haci uso tambe di e vuelonan. Si, corecto. Aña pasa nos a cuminsa cu Wingo como un pilot program pa asina nos por wak con e promocion cu nos localnan tambe pa nos aerolineanan tambe. Pa cu Wingo nos a cuminsa cu un ruta nobo nan cu nan a lansa aña pasa, cual ta Medellín pa Aruba y Cali pa Aruba. Dus e idea cu nos tin pa promote e dos destinacion aki tambe pa nos localnan na Aruba, pa asina tambe por conoce Medellín, Cali y ademas e otro destinacion cu por sigui bula of conecta cu hunto cu Wingo. Dus loke cu nos a haci, nos a cuminsa cu campaña y nos a partner up cu nos media partners na local, cu diferente hende, por ehempel 24 Ora, Enfoke, Magic FM, Alejandra di Caliente FM, dus diferente di nos partners nos a partner up cu nan, nan ta haci promocion pa nos y nos tin diferente artworks nan tambe pa nos Facebook channels, nos Instagram y tur nos otro social media nan. Y nos kier pa tur ta pendiente riba nos social media accounts tambe, pasobra nos tin hopi mas campaña tambe bin pa Wingo y claro nos otro aerolinea tambe. Manera bo por sa tambe nos tin un ruta nobo cu Lima, dus pa Lima cu Latam y pronto nos ta bay tin un mesun tipo di campaña cu ne tambe, dus nos kier pa nos local ta pendiente pa esey, pa claro por participa tambe den esakinan.